Það kom sigurinn loksins hérna fyrst í Katar. Já, já, þetta var hérna, þetta erfið að byrjun, þá náðum að koma ansi sterk tilbaka og kláruðum þetta bara með soma og við getum við ránaðið þetta. Já, alls eitthvað gekk aðeins illa í byrjun, svo hlukkuð þið allt í gang. Já, já, við hérna fórum eiginlega allt úrskeið sem að svona við fengum færum sko, en áttum erfið að koma boltan inn og ég held að það var 6-0 eitthvað og sýndi kartið, við heldum bara róa okkar og heldum bara áfram og það var mjög hérna gott að ná að hvað jafnaði að vera einu undir í hálfleik og það vissum við að myndi halda saman dampi, það myndi vinna hálfleik Komið þeir ykkur kannski svolítið óvart? Nei, ekkert óvart, það var alltaf bara sem því sem við höfum svona stúdarað en þú veist Það var bara aðri hluti sem kannski voru ekki að fara í látt sem við vildum en eins og segir, við náum að leiða þetta það og unnum bara saman þessu. Hvernig að verjast á móti í að svona liðið svo alls í? Það fínt, það alltaf gaman að þú veist maður það ekkit oft ekki verið að berjast eða svona að takast of svona þessum þjóðurnum og þeim hérna, þessum karakterum, þannig að það mjög gaman. En það svo rísa klálega, en þetta endar mér þetta bara ámbótti. Þannig að þú nærið allan að svona vil í kvöld? Já, já. Það hérna, já, úr sig bara, nú þarf bara að rítjerta fyrir næsta leik og það sutt í það og auðvitað getum við brostað núna þess að eftir kvöld svo þessu leik en svo tekum bara næsta leikinni. Er eitthvað meiðsli í hópni núna? Svo bara eins og alltaf, eitthvað smávægilegt. Já, já. Það hérna, öllu víkstu við meikvað en ekkert sem þetta nú vægilegt. Þetta ekki bara mjólkina og reyna með ykkur? Já, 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 já